The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. One of the scribes came up to Jesus and asked him, "Which is the first of all the commandments?" Jesus replied, "The first is this: Hear, O Israel, the Lord our God is Lord alone. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. The second is this: you shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than this." The scribe said to him, "Well said, teacher. You are right in saying he is the one and there is no other than he, and to love him with all your heart, with all your understanding, with all your strength, and to love your neighbor as yourself is worth more than all the burnt offerings and sacrifices." And when Jesus saw that he answered with understanding, he said to him, "You are not far from the kingdom of God." And no one dared to ask him any more questions. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Minsan inyang atyuk paging assumption, atyuk pang assumption, ating memye sobre ka na ako. So, siyempre masaya ka ating memye sobre. Kaya ba dinita inyang buklat ke 1,000 pesos yun, makatagol na. Pero niya alam kayong masalisi, may itong yalo pa. Alay itang kasumangid alupa. Minta ko king business office. Sabi ko, palitan niya yung pera ko. Yan. So, may itong yalo pa. Ina nyo na akong 500. Kasi may itong yalo pa, So, po pwede kasi fake po yung pera nyo May itong yalo pa. Kailangan ko adwaya lupa. So, 500 ngupi na may itong lupa Kaya pa mo rin visa. So, ikatamang ebanghelyo, adin may itong biyasa, scholar, scribe, scholar, yaking batas. Kidnane inginu, isanay mumunang dili, at peka maulang dili karing kautusan. Ing background niya may lang maralan, mga 613 da ding kautusan. At sabi da ding pariseo, dating importante langan dating 600, may 600 da kautusan. Dapat gawan langan dating kautusan. Inya piniting scholar, inyang damdamaning ginu, itang maestro, isano ing mumunang dili karing kautusan, isano ing peka maulang dili karing kautusan. At may kibatiya ing ginu, Hear, O Israel, magiramdam ka Israel, ing ginu, ing Diyos siya kabud kang ginu, luguran me, ing ginu, king kabilugan mong puso, king kabilugan mong kaladwa, king kabilugan mong pangisip, king kabilugan mong sikanan. At yung mumunang pamamasa, magkikatamong binasa. At dingudyo, iting peka orasyon da, pangadyan din nabak, nengog tu amponeng begi. Shema Israel, makiramdam ka Israel. At yan naman ing kakabit da, iti tatali reking buntok da, iting kautusan, inyapin balure, inyapin para karela importantiya iting kautusan. Pero atin niyang digdag inginu ingkadwa you shall love your neighbor as yourself. Luguran me ingka para mong tao ang timay lugod mo kingkekang sarili. Iba siya king liduna ning Levitico piyog neno re pinadua. Nung king pera adwaya lupa. Ne, karing baryating kara, ang pong krus sale, detang manyalong susugal ne balot kara, ang pong krus sale, dapat adwaya lupa.
Makanyan mo naman, mo maliaring pikawan yan, dating adwa, kautusan. Mo sabing kaluguran mo yung Diyos, kasama may tagsiping mong balik. Pwede, maliari. Dapat pa nilang iyabi, dating adwa, kautusan. Nga na ning ginawa, oreti, ding peka-importanting tiling kautusan. So, at lula ring luluguran, ing Diyos, kaparang tao, amponing sarili. Umunaying Diyos, kakadwa kaparang tao, tatawdiya, ing sarili. Potang inunaming sarili mo, kay bating parang tao, itang sobra king apong Ginoo, maliya, kanita. Potang inunaming aliwang tao kaysa aking apong Ginoo, maliya naman. Dapat yung pamituki-tuki na yung Diyos, kaparang tao, ampon, ing sarili. Yan. Nga na, luguran mi. Nga na. Nung minsan kaya nga manong English, itang translation na charity. Mali. Pero yung charity mo rin sabihan, mamiyekang limos. Mali. So, sumawag po, mamiyekang limos, charity. Maliwain ko rin ang sabihan, iti. Kasi, niyaliwalang klase rin lugod. So, idang metong nga klase na ning lugod awsan ding eros or passion. Iting lugod da detang may palsintan mali. Detang may boyfriend, may girlfriend, may asawa. So, iti eros nga na pleasure, passion. Kay ba't ating tutok ibang klase na ning lugod? Awsan de istorge, iti yapin affection, iting lugod king pamilya. Ilugod da ring pengari, karing anak do. Lugod da ring anak, karing pengari da. Lugod ka rin malapit na kamag-anak. Okay. At iba metong aklasi na ning lugod, iti awsan de pilia, friendship, king lugod da ding may kaluguran. Okay. So, biyabiyayan lang. So, king metong at metong lugod da ding may kaluguran. So, exclusive ya karela ding may kaluguran. Pero inga manuan ng lugod ding Ginoo keti, aliwapin iting eros, aliwa iting storge, aliwa iting pilia, inay awsan de agape. Agape. Yan. Pero, nung minsan dirinan dyan namang eustong kabadugan ng agape. Agape, tao, ale, bangketi, pamangan. See? Lalo na ka rin kalantog pinggan po. Balo lang ating tao, ale. Kalupay niyang ating tao, kaya ni Magbisa ko king Barosa, sabi daw, amang mamaligbagay po, magipangangke po Villa Victoria. So, agape. Nanong po rin sabihan iting amanong agape? Po rin sabihan a selfless and sympathetic love for all humanity. A love that does not expect anything in return. See? So, metong iyang lugod kalingwan may sarili mo, sumawag ka karing aliwa, pero ekamanayang kayablasan. Ekamanayang bayaranan ng utang alug. Ekasasakit lug, utang elalinawi, binalikid utang alug. Potang ilang sahog mo at inyang kabayaran, maliway sabihan nga pong ganito. Potang natin lang binye, pero giyeming boto mo, maliwa, yung sabihan nga pong ganito. Kenny. Aliway nga agape ito. Kanita lugod barter yan. Ale, libe kayo. Inanda kang makanyan. Biyeming boto ko. Ada ka no naman kanyang ding mami yan po. So, panunan nga kampanya. Idang mete at yung paking puninarya babal sa buwan kani, di pa,
At yun rin isang paga kitang balena, nuray buron. At yun rin abuloy, si Kataliwa po, ni po. So itang amanuan ni ginuyapin, kamanayang kabayaran, alayang kabayaran. Sinahop ka, uling bisa kang sunahop. Sinahop ka, uling na ningakong gino. Uli na ningakong gino. So lugod, King Diyos, lugod ka rin kaparang tao. At sabi ng San Juan, kitang sulat na, nung sabihan mo nga na kaluguran na yung Diyos at kasama mo naman yung kapara mong tao, isipin mong bali, malaram ka nga ng San Juan. Eto to, yung lugod mo, King Diyos. Nga na upon lugod king sarili. Bakit lugod king sarili? Halimbawa, ingmeto nga tao, pepapuren ni ing sarili na, minom na yung minumalak ni sakitiya, ni nang makalunos. Ing pamilyan, liguran ing sarili na, hindi nating health na, nino magdusa, detang pamilyan. Ning maperwisyo, detang pamilyan. See? Ilang makalunos. Pinapin po ang tunay ng kaluguran ng tao yung sarili na, makasawag mo naman kitang lugod na ka rin kapara ng tao. Potang masakit ka, makasuyo ka pa. Halina ka. Halina. Potang makarate ka, makapaglektor ka pa. Halina, hali. Nyapin dapat, kaluguran niya naman, yung kaya sarili. Bahan kanita, aluguran mo rin aliwa at aluguran mo yung Diyos. So, may ngutang iya itang biyasa, may kibat Jesus, kay ba't may kibat iya itang scholar nga na, nanong sabi na, nga na, well said teacher, tutuing sinabi mong maestro. At inulit me itang kautusan, luguran may ginong Diyos. Kay ba't pero atin niyang digdag. Nung makanano'y ginong atin niyang digdag, kitang mumunang kautusan, ininamang biyasa iting eskriba, atin niyang digdag, naning digdag na. And to love neighbor as yourself is worth more than all burnt offerings and sacrifices. Ilang luguran may Diyos, luguran may kapara mong tao, luguran may masalay sa sarili mo, itingana may giti pa, karetang sisilaban adawon king templo, magitya pa karing sakripisyo. Ewari iti mo naman ing mensayda ring propeta, naning mensayda, nano kaning sabi na ni Ginoo, what I want is mercy, not sacrifice. Ing buri ko nga na ing malasakit, buri ko yung dapat maning pakalulu, aliwa, retang ke kayong ayin na durlukan, sinawa na ako ka rin, buri ko yung masabal ing lugod, ampon pakalulu. Kay ba't may kibat niya naman ing Ginoo? Naning sabi na ning Ginoo, ketang biyasa. Biyasa yung makibat, nga na, you are not far from the kingdom of God. O kaya sinabi na ning Ginoo, you are not far from the kingdom of God. Eka malawot, king kayaryana ning akong Ginoo. Kasi, makagyo itang balo me. Dapat daktan me. So, balo na yung itang eskriba, miyugnela, reting aduang kautusan. At sinabi na po, iti may gitiya karing sakripisyo, amponay na durukan, nga na ni Ginoo, kamalaw, king kayaryaning banwa. Nga nawari, daktan mo ini, at kaybat, may bilang ka, at yuna ka, king pamagari na ning Diyos. Itang nabalo king kaisipan, dapat manakbagya king puso, at manakbagya king galat, king sao masabal karing halima.